Hello बच्चों, we have come again with part 3 of crop production and management. जी हाँ, फर्स्ट 2 पार्ट्स में आपने सॉइल प्रिपरेशन के बारे में पढ़ा था. आज हम पढ़ेंगे मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स के बारे में. So let's understand in today's video as to how can we replenish the soil, how can we fill the soil with nutrients. Replenishment of soil with nutrients. With continuous use of the soil, soil will lose its nutrients, and that is why the nutrients that are lost needs to be replenished, and this can be done in 2 ways. There is a natural way of doing it and a man-made way of doing it. The natural way are field fallow, crop rotation, and man-made way is manure and fertilizers. अब इसे हम डिटेल में पढ़ते हैं. सबसे पहले let's understand the natural way. Natural way, field fallow. This is a simple procedure in which the field is left without any kind of cultivation for 1 or 2 season. यानी फील्ड को आप जैसा है वैसा छोड़ दें 1 से 2 सीजन के लिए. Naturally, the soil will replenish itself with the lost nutrients. But there is a big drawback. All farmers cannot afford to do this, right? अपने फील्ड को 1-2 सीजन तक खाली छोड़ना एक फार्मर के लिए बहुत मुश्किल हो सकता है. So in that case, this becomes a less of an option for average farmers. The other method is crop rotation. अगर एक सीजन में फार्मर ने लेग्यूमिनस प्लांट्स लगाए हों तो नेक्स्ट सीजन ही वुड यूज एंड चूज अदर काइंड ऑफ क्रॉप्स. व्हाई इज दिस बीइंग डन? व्हाई आर दे नॉट कंटिन्यूअसली ग्रोइंग द सेम काइंड ऑफ क्रॉप? इफ दे ग्रो द सेम काइंड ऑफ क्रॉप, द न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर प्लांट will remain the same and soil will definitely be deprived of certain nutrients. For example, अगर हमने पहले वीट प्लांट ग्रो किया सॉइल में, उसके बाद लेग्यूमिनस प्लांट्स को हमने ग्रो किया, then what would happen? The nitrogen that was used while growing wheat will be replenished by the leguminous soil. So, method of growing different crops alternatively on the same field is crop rotation. It is a very effective method of replenishing the soil. Now, mixed cropping. What is this method of cultivation that helps us regain the nutrients in the soil? When you mix different varieties of seeds and grow them in the field, but not in a particular pattern. इसका कोई pattern नहीं होता. You have 2 to 3 crops growing in the same field. For example, leguminous crops and cereal crop, जैसे कि gram and wheat. You can grow them in the same field. Look at this picture where you have different crops growing in one particular field but in not a particular pattern. So it is an effective method because the nutritional requirement of different plants are different. The water requirement, the requirement for nutrition are all different. The only problem comes is while harvesting. While harvesting, it will be very difficult for the farmer to kind of harvest one particular type of crop. लेकिन इसके benefits बहुत सारे हैं. Suppose plant A को कोई disease होती है तो वो बाकी plants में spread easily नहीं होगी. या फिर अगर एक particular type की crop fail होती है, then also there will be other particular crops giving benefit to the farmer. So this is an effective method too. Intercropping. This is similar to mixed cropping except for the fact that here we are using particular patterns. आप एक पैटर्न में ग्रो करते हैं 2 to 3 डिफरेंट क्रॉप्स. जैसे आप एक पर्टिकुलर रो में एक ही टाइप के क्रॉप को ग्रो करते हैं और दूसरे रो में दूसरी टाइप के क्रॉप को. इससे हार्वेस्टिंग इजी हो जाती है. लेकिन इस पर एक प्रॉब्लम है. अगर प्लांट ए किसी डिजीज से अफेक्ट होती है तो most likely the whole row will also get affected. So yes, they have mixed benefits, but these are common technique used by farmer
to replenish the soil or let the soil not get deprived of all the nutrients. Manures and fertilizers. Manures and fertilizers are man-made method of replenishing the soil with nutrients, right? So manure क्या है? Natural method. जैसे आपकी मम्मी आपको कहती है बेटा खाने में सब कुछ खाना चाहिए ताकि आपके बॉडी को सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते रहें. So manure are that kind of procedure for the soil. लेकिन fertilizers क्या हैं? अगर किसी को कैल्शियम डेफिशिएंसी, आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है तो डॉक्टर्स आपको अलग से मेडिसिन देते हैं स्पेसिफिकली फॉर दैट काइंड ऑफ डेफिशिएंसी. वैसा ही काम फर्टिलाइजर्स करते हैं सॉइल के लिए. लेट्स अंडरस्टैंड दिस. मैन्योर आर नेचुरल ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस. इन्हें फील्ड में ही बनाया जाता है बाय डीकंपोजिंग प्लांट वेस्ट एंड एनिमल वेस्ट and with the help of microbes, right? Microorganisms इन्हें decompose करते हैं plant waste और animal waste को और ये manure में convert हो जाता है. They are less rich in specific nutrients, यानी इनमें nutrients तो होते हैं पर they are not excessively rich or particularly rich in one particular nutrient, right? और वो nutrients balanced way में provide करते हैं. Fourth, it provides a lot of humus. You must have heard about humus right from 7th grade, right? तो ये manure humus provide करते हैं soil को और यहाँ इनको transport करना बड़ा मुश्किल होता है because you need them in large amount, right? Because they are very normal in their nutrient level, you use them in large amount. So transporting manure or storing of manure is difficult. It's not that easy. If applied in large quantities, it will do no harm to plants. अगर आपने मैन्योर को ज्यादा अमाउंट में यूज किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है प्लांट्स में. Now let's understand about fertilizers. Fertilizers are artificially made or made in the factories by humans, right? It is man-made, it is inorganic, and it is a chemical substance which are made in factories, right? They are made in factories. Some of the examples are NPK, superphosphate, potash, urea, ammonia, sulfate, ammonium sulfate, right? These are rich in specific nutrients. जैसा मैंने आपको कहा, अगर कोई डेफिशिएंसी है किसी को, जैसे आयरन डेफिशिएंसी, कैल्शियम डेफिशिएंसी, तो हम वो पर्टिकुलर मेडिसिन खाते हैं, राइट? एग्जैक्टली. अगर सॉइल में हमें NP या K इन तीनों में से किसी भी न्यूट्रिएंट, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, इनमें से किसी की भी जरूरत होती है, then we need the fertilizers to play their role. So it is not entirely wrong to use fertilizers because these are also required by plants time to time, right? It does not provide any humus. अगर आपको लगता है कि ये humus content provide करेगा तो नहीं, this is not possible in fertilizers, right? But they are easy to handle and transport because fertilizers are required in less amount. थोड़ा सा ही चाहिए होता है ये. So इसीलिए इनको हैंडल करना, ट्रांसपोर्ट करना, स्टोर करना मैन्योर के कंपैरिजन में इजी है. लेकिन अगर हमने इन्हें लार्ज क्वांटिटी में इस्तेमाल किया then they can give negative effects to the soil and thus the plants as well. So fertilizers have to be used judiciously. Now you can see this. What happens if these fertilizers are used in excessive? अगर fertilizer ज़्यादा use होगा या जब भी use होगा, with the help of rain, when the rain water comes in, there will be runoff and this fertilizer will mix in the river sources or water sources nearby and thus polluting the water. Also, if excessive fertilizers are used, then the soil will become acidic and then become less fertile and will be no use to the plants growing further, right? So excessive fertilizers can turn the soil acidic and thus less fertile in nature. That's all in today's video. You have learned about manures and fertilizers and I am sure you must have liked it too. If you have liked it, do like and subscribe. Thank you, children.